Yerini değiştirelim diyoruz. Ona da izin vermiyorlar. Abi merhaba. Merhabalar. Ya şimdi ilk zamanda bir seslenme falan başka çalışma oldu. Ben adamı biraz korkuttum, biraz gittim, kapı kapattı gittiler. Tek adam var. Komşu gitti. Arada onlar kavgaya karıştılar. Sonra içeri silah falan çekti işte. Kameranız var mı içeride? Herhangi bir görüntü? Ya yok, dün aldık kamerayı ya. Dün aldık, bir güzel montaj edelim falan niyetimize vardı yani. Şimdi camlar kuraksız abi. Bir yer aldılar mı? Raporla beraber geliyor. Yavaş yavaş bir irtibata geçelim. İyi şeyler kurmamış. Şurada olması lazım normalde. Apartman yönetimi izin vermiyor. Ha ben üstümü değişeyim.